Croeso cynnes unwaith eto i Lolfa Fi, a diolch am ymuno â'r sesiwn. 'Na gyd sydd angen arnoch chi heddi yw tamed bach o bwyse, cwpl o dins, poteli o ddŵr, pacedi o siwgr, beth bynnag sy'n gyfleus yn y tŷ gyda chi. Wrth gwrs, newch yn siŵr bod y ddwy law yn gyfartal. A heddi, ni'n mynd i ganolbwyntio ar y breichiau. A ni'n mynd i ddechrau wrth wneud rhywbeth ar gyfer y sgwyddau. Felly, fi moyn chi dod i'ch coesau tamed bach ar led, y bol mewn, y cefn yn syth a'r gên i fyny. A fi moyn chi dod i'r pwysau o'ch blaen chi, codi fe lan i'r un uchder o'r sgwyddau a nôl lawr. Iawn? Lan a nôl lawr. Newn ni deg saib bach a deg unwaith eto. Os mae'r pwysau'n ormod i chi, newch e heb y pwysau. Iawn? Reit, bant â ni. Un, dou, tri, pedwar, pump, chwech, saith, wyth, naw a deg. Fi'n siŵr bod chi'n teimlo hwnna. Deg bach eto. Un, dou, tri, pedwar, pump, chwech, saith, wyth, naw, un bach 'to, a deg. Da iawn. Reit, yr un nesaf ni'n mynd i wneud ar gyfer y bingo wings fel maen nhw'n galw nhw, felly y rhan yma o'r fraich. A fi'n mynd i ddangos i chi o'r ochr. Fi moyn i chi jyst plygu drosodd tymed bach, cadw'r cefn yn syth, a y breichiau yn agos i'r corff, a fi moyn chi jyst ymestyn y fraich yn ôl gan gadw'r fraich 'na yn agos i'r corff yr holl amser. Ymestyn y fraich yn ôl bod e'n syth, a 'na ble mae'r gwaith caled yn digwydd. Iawn? Newn ni deg ochr hyn, wedyn ni deg ar yr ochr arall wrth gwrs. Reit, plygu drosodd, cefn yn syth, bant â ni. Un, dou, tri, pedwar, pump, chwech, saith, wyth, naw a deg. Da iawn, yr ochr arall. Bant â ni 'to, jyst plygu lawr, jyst tymed bach, y cefn yn syth. Cadwch y braich yn dynn i'r corff. Un, dou, tri, pedwar, pump, chwech, saith, wyth, naw a deg. Da iawn. Reit, y symudiad ola ni'n mynd i wneud yw ar gyfer y fron. Felly be fi moyn chneud yw codi'r pwysau lan, yr breichiau yr un uchder a'ch sgwyddau, dod â'r pwysau mewn, a nôl mas. Mewn a nôl mas. Iawn, cofiwch, coesau tymed bach ar led, y bol na mewn, y cefn yn syth a'r gên i fyny. Bant â ni. Un, dou, tri, pedwar, pump, chwech, saith, wyth, naw a deg. Da iawn. Os chi moyn ysgwyd eich breichiau am eiliad, bant â ni 'to, breichiau lan, yr un uchder â'ch sgwyddau. Un, dou, tri, pedwar, pump, chwech, saith, wyth, naw a deg. A dyna ni, da iawn chi. Gobeithio bod chi wedi mwynhau'r sesiwn a wela i chi eto cyn bo hir.